Mai kia Roketi Serenity Mahoney. Miss Marlo and LA Travel. I'd also like to acknowledge that most of these girls were born overseas and they were raised overseas, but they've danced so gracefully tonight, so we give credit to them. Tau toi pas yang e ke tau whanau. Whawhetai pia malo si e nau kei whie tonga. Motala ho nau tonga. Ka koutou iau whakawhi whalangi langi, o ku whakawhi o whangi, mo maluange whalahaka as e tau whanau koni mei muri, i e kau o wahia koni heni.